Hoa here mā, ʻia ora na tātou i te poʻipoʻi ʻāpī o tā te Atua e fānaʻo faʻahou ia tātou. E haʻamaitaʻihia te Atua nō te mea, ʻōna te tumu o tā tātou mau ʻāparauraʻa i te mau mahana atoʻa e paraparau tātou i niʻa i tāna ra mau pāpaʻiraʻa moʻa. ʻOutou tē rave ra paha ʻoutou i te ʻohipa i teie taime, tei roto paha i te fare maʻi, tei roto i te fare tāpeʻaraʻa, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i te roaraʻa o te mahana, ʻia tīaʻi mai ia tātou, e hōroʻa mai te itoito, e te feruriraʻa maitaʻi, e te tino maitaʻi nō tātou. E haʻamāuruuruhia te mau feiā e haʻapaʻo ra i teie haʻapūrororaʻa, mai iā Valencia, e hinaʻaro nei mātou e haʻamanaʻo atoʻa i tō mātou taeaʻe iā Mauna, ʻia haʻamāuruuruhia te Atua nō te mea ʻua pāpāhia ʻōna i teie mahana, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua, e ʻia maitaʻi te oraraʻa o tōna ʻaiū e tae noa atu te vahine, e haʻamāuruuru atoʻahia te mau feiā e ʻāpiti mai ra, e faʻaroʻo tāmau mai ra i tā tātou haʻapūrororaʻa i te mau mahana atoʻa, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua nō te reira mau fānaʻo. E i teie mahana, tē vai ra te ʻorometua Roger i rotopū ia tātou, ʻia ora na te ʻorometua Roger, e aha tō ʻoe huru? ʻIa ora na i tuahine Clarita, ʻia ora na tō ʻorometua Paul, ā? ʻIa ora na tō tātou tuahine Valencia, nō reira, tē ō nei te hau i te pārahiraʻa mai rotopū ia ʻōrua toʻopiti atoʻa, nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, ā? E faʻatae atoʻa nei te manaʻo i te tāpaʻo o te aroha, tō tātou mau hoa atoʻa, mātaʻitaʻi mai nei, faʻaroʻo mai nei i teie nei faʻanahoraʻa tā tātou. Nō reira, ʻo vai te rahi paraparau i te parau nā te Atua i teie nei mahana. Māuruuru, ʻia ora na e te ʻorometua Paul, e aha tō ʻoe huru, tē ʻoaʻoa ra ʻoe i teie mahana, e mahana toʻetoʻe i nā pō ra? ʻOia mau, nō reira, ʻaita, ʻua mātau roa te tino i teie nei, te toʻetoʻe o te tuhaʻa pae, ā? Māuruuru tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na tātou i te aroha o tō tātou Atua i tōna haʻafārerei faʻahouraʻa ia tātou i teie mahana ʻāpī. Nō reira, te tuahine Tara, tae noa atu i te ʻorometua Roger, tae noa atu i tō tātou tuahine ia Valencia, terā mai parau nō te aroha i mua ia tātou, e hau roa atu, tā tātou ia e hinaʻaro nei fāriʻi maitaʻi i tō tātou mau taeaʻe tuahine manihini, tē faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou faʻanahoraʻa, e ʻo tāʻu e tiʻaturi nei ē, nā te mana o te Vārua Maitaʻi ïa e arataʻi ia tātou i roto i te tahi tumu parau nō tātou i teie poʻipoʻi. Terā, ʻia ora na ʻāmui tātou i te aroha o te Atua. Māuruuru e te ʻorometua Paul, nehenehe ʻoe e ʻāmui mai tātou i tā tātou, ʻia ani te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe e ʻāmui mai i tā tātou ʻāparauraʻa i teie taime. Māuruuru. Nā reira, pārahi tātou i roto i te pure. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi, ʻo ʻoe e te ao ra. Haʻamāuruuru faʻahou ā mātou ia ʻoe e te Atua nō te aho noa tā ʻoe e faʻaherehere i roto ia mātou. Māuruuru nō te tino maitaʻi, māuruuru nō teie mahana ʻāpī, māuruuru faʻahou ā nō teie fānaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe ā mātou ʻia tomo i roto i tā ʻoe parau mau, nō te mea hoʻi ē tō parau nā te parau mau. Tē hinaʻaro nei rā mātou nā mua roa e fāʻi i tā mātou hara, pāpetitohia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻoia e tō mātou ʻorometua arataʻi haʻapiʻi, haʻamāramarama ia mātou i tō ʻoe hinaʻaro, nā roto i te tahi ā tumu parau nō teie taime e tō mātou Fatu. Rātou e faʻaroʻo tāmau mai nei i te Atua, te tahi ā haʻamaitaʻiraʻa taʻa ʻē i niʻa iho ia rātou. Mau ia mātou i roto i tō ʻoe rima, e hope roa atu ai tā tātou faʻanahoraʻa nō teie mahana, i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu, Ietu Metia pure atu ai mātou. ʻĀmene. Māuruuru nō tō tātou pure, e te ʻorometua Paul, tē faʻahaʻamanaʻo atu nei tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa i te roaraʻa o teie hepetoma iho nei, ʻaore te roaraʻa o teie toata, te parau ïa nō tō tātou Atua, e Atua aroha tō tātou, e Atua ʻo tē poiete ia tātou, e Atua ʻo tē hōroʻa mai te ture nō te arataʻiraʻa ia tātou i roto i te hōʻē oraraʻa maitaʻi. Nō te aha ʻōna e au ai ʻia haʻamorihia, ʻia hōroʻahia te hanahana nō te mea, nāna i poiete mai ia tātou, nāna i hāmani i teie nei ao, e nāna i hōroʻa mai te ture, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamanaʻo i te taime e au ai tātou ʻia haʻamori iāna. E hou tātou haere atu i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana, e ani vau i te piti nō ʻorometua, ʻorometua Roger, e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, e aha rā tā tātou i paraparau inanahi ra, ʻaore rā i te monirē mai ra. Māuruuru. Reira tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei, te tumu parau, ā, te pōparau nō tā tātou tumu parau inanahi nei, maoti rā ïa, titirohia nō te raʻi, ā, titirohia nō te raʻi. E te ʻohipa mātāmua tā tātou e hiʻo mai, te toia i te ʻīrava, roto i te puta Efetia, roto i te pene 4 i te ʻīrava 30, ā, e te parau ïa, faʻatāpaʻohia, ʻaore titirohia, e te Vārua Maitaʻi, ā, nā te Vārua Maitaʻi. E te piti o te tumu parau tō tā tātou i tuatāpapa mai roto i te tumu parau tā tātou i tuatāpapa inanahi nei, maoti rā ïa, e aha te titiro a te Atua, ʻaore rā, e aha te mau tuhaʻa, mau tuhaʻa e vai ra, i roto i te titiro, ʻoia i te tāpaʻo a te Atua, e tā tātou ia i taiʻo i roto i te Exodo i te pene 20, mai te ʻīrava 8 tae mai i te ʻīrava 11. E ʻua ʻitehia e tātou ē, i roto i te nā puʻe ʻīrava, maoti rā ia, e toru nā tuhaʻa e vai nei i niʻa, ʻaore rā, i roto i te titiro a te Atua, ʻaore rā te tāpaʻo a te Atua. Maoti rā hoʻi te parau ia nō te hitu o te mahana o te hepetoma, ʻoia hoʻi te tāpati a Iehova. I reira tātou i ʻite ai, i roto i te Exodo i te pene 20, mai te ʻīrava 8 e tae atu i te ʻīrava 11, nā mua roa te tuhaʻa mātāmua maoti rā ia, te iʻoa nō te fatu o taua titiro ra, nō taua tāpaʻo ra, maoti rā ia, ʻo Iehova tō Atua ra. E te piti o te tuhaʻa, i roto i teie nei titiro, i teie nei tāpaʻo a te Atua, maoti rā ia, tōna ia tiʻaraʻa. Tiʻaraʻa, e ʻite tātou i te reira atoʻa, i roto i te ʻīrava 11. E tōna tiʻaraʻa, maoti rā ia, nāna i hāmani, nāna i poiete i te raʻi, te fenua, te tai, e tae noa atu i te mau mea atoʻa e vai ra i roto. ʻOia ia, tōna tiʻaraʻa, maoti rā ia, e mana te Atua poiete. E parau faufaʻa rahi roa terā, e? Tōna tiʻaraʻa, e mana poiete, e Atua poiete. Nāna i hāmani te raʻi, te fenua, te tai, i te moana, e tae noa atu i te mau mea atoʻa e vai ra i roto. Te piti o te tuhaʻa. Te toru o te tuhaʻa, maoti rā ia, tōna ia tuhaʻa fenua, e? Te fenua, terā hoʻi tā tātou i parau atoʻa ra, tei roto atoʻa i teie nei ʻīrava 11, maoti rā ia, te raʻi, te fenua, te tai, te moana, e tae noa atu i te mau mea atoʻa e vai ra i roto. Nō reira te feiā atoʻa e titirohia e te Vārua Maitaʻi, maoti rā te feiā atoʻa e auraro i te parau a te Atua, e taʻa ʻē atu hoʻi ra ʻo te haʻapaʻo i te hitu o te mahana o te hepetoma, ei tāpati a Iehova, e tāpati a te Atua, e te reira nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia, ʻeiaha noa i te mau ʻāti Iuta, te mea te reira atoʻa te parauhia ra, ʻeiaha noa nō te Adventiste mahana hitu, te mea e taiʻo nei tātou i roto i te Tenete i te pene 2, te ʻīrava 2, te ʻīrava 3, ʻaita ia e ʻāti Iuta i taua tau ra, taua taime ra, e ʻaita atoʻa e Adventiste mahana hitu i taua taime ra, maoti rā, te taʻata ra, te taʻata ʻo tā te Atua e hāmani, ʻia ʻite i tōna ra huru, e tōna ra hōhoʻa. E faʻaʻite atoʻa ra ʻo Ietu i te reira, ʻoia te hāmanihia, ʻaore haʻamauhia te tāpati nō te taʻata, ʻeiaha rā te taʻata nō te tāpati, e ʻo Ietu iho te fatu o te tāpati. E tē ʻite ra tātou, te tāpati, te hitu o te mahana o te hepetoma, te reira te tāpaʻo, te reira te titiro a te Atua, e ʻoia te mau taʻata atoʻa, ʻia auraro i te reira, e ʻia haʻamori i te Atua, te reira te piʻiraʻa a te Atua, i te ʻApotarupo i te pene 14, e te ʻīrava 7, i haʻamori tātou, ʻo tei hāmani te raʻi, te fenua, te tai, te pape pihaʻa. Nō te mea, te Atua poiete te reira, e tātou, mea poietehia, mea hāmanihia e te Atua, e ʻia ʻite i tōna ra huru, e tōna ra hōhoʻa, nō reira, hōʻē anaʻe tā tātou e au i haʻamori, maoti rā, te Atua poiete. Māuruuru nō te haʻamāramarama a tā ʻoe e te ʻorometua Roger, ʻia parau anaʻe tātou i te parau nō te titiro, te titiro a te Atua, être scellé de Dieu. C'est l'authenticité, te parau mau i roto i te titiro. ʻIa ʻite anaʻe tātou te faʻahaʻamanaʻo mai ra ʻoe, ʻo vai, nā vai hāmani te fenua. Nā te Atua, tē vai ra ānei hōʻē i niʻa i te fenua, i niʻa i te paraneta, nehenehe ʻōna e hāmani te fenua e rave i te tiʻaraʻa o te Atua? Pāhonoraʻa ʻaita. E tē nā ʻō ra, tōna mea, tāna, son titre, e taʻata poiete. Tē vai ra ānei te taʻata e nehenehe e poiete? Pāhonoraʻa ʻaita. E nā vai hāmani teie nei ao? E ʻere ānei nā te Atua? Nāhea paʻi ia te reira titiro tā te Atua ʻua riro atu ra ia ei fifi, ei ʻaroraʻa, ei tamaʻiraʻa i rotopū i te Atua, e tae noa atu i te mau taʻata hinaʻaro ra e rave i tōna pārahiraʻa. E ʻere ānei, te reira ānei te fifi. Te ʻorometua Paul, tē vai ra tō ʻoe mau manaʻo, faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou nō niʻa i tā tātou paraparauraʻa inanahi ra. Māuruuru. ʻOia mau, te tahi noa manaʻo, te ʻāmuiraʻa i roto i te mau manaʻo i arataʻihia mai e te ʻorometua Roger, tei roto ia terā manaʻo ē, teie mahana, tei roto tātou i te māʻitiraʻa. Teie nei ʻua hōroʻa mai te Atua te parau te māʻitiraʻa, e tē faʻahiti ra terā manaʻo inanahi ra, teie Atua tō tātou, e ʻere te tahi Atua faʻahepo, hōʻē rā Atua tei hōroʻa i te tiʻamāraʻa i roto i te taʻata i te māʻitiraʻa. ʻĀreʻa rā i teie puaʻa, ʻia tae te anotau hopeʻa, e riro ʻōna i te faʻahepo atoʻa i te mau taʻata atoʻa, ʻia māʻiti iāna, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻia hoʻi na tātou i roto i tā tātou tumu parau titirohia nō te raʻi, tōna auraʻa, e piti pupu taʻata. Tō te Atua hinaʻaro, e hinaʻaro te Atua ʻia māʻiti tātou iāna. E ʻaita paʻi tātou nehenehe e faʻaea noa i rōpū. ʻĀreʻa, nō tātou, haere tātou i te Atua ra, ʻaore rā haere tātou i te ʻenemi ra. Te faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine here, e rave na i te faʻaotiraʻa i faʻaotihia e Iosua i roto i tōna tau. ʻĀreʻa vau e tōʻu nei ʻutuāfare, haʻamori mātou i te Atua parau mau. E te reira te piʻiraʻa nō tātou, e te tahi ia manaʻo tā tātou i paraparau ra inanahi nei, terā māʻitiraʻa o tā tātou e au ʻia rave, e hinaʻaro te Atua, ʻia māʻiti tātou i te ora. E nō te māʻitiraʻa tātou i te reira ora, tē tiʻaturi nei au ē, maoti te tautururaʻa a te Vārua Maitaʻi, e nāna e hōroʻa mai ia tātou i te itoitotaʻa ē, ʻia nehenehe tātou ʻia māʻiti i te Atua. ʻIa māʻiti na tātou i te Atua, te parau ia tā Ietu i parau ra, ʻua here ʻoe ia Ietu, ʻua here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i te parau a te Atua. Nō reira, terā ia te tahi manaʻo nōʻu, nō te pūʻoiraʻa i roto i teie parau, e mea māramarama maitaʻi te manaʻo i arataʻihia mai e te ʻorometua Roger, terā rā, mau taeaʻe, mau tuahine here, tei roto tātou i te hōʻē māʻitiraʻa i teie mahana, e tei roto tātou i te anotau hopeʻa, māʻiti na te mea e auhia e te Atua, e māʻiti anaʻe tātou i te ora, ā? ʻEiaha tātou e māʻiti faʻahou i te parau, te vāhi e fifi ai tātou, te vāhi e pohe ai tātou, ʻia māʻiti rā tātou i te ora nō te mea ʻua haere mai Ietu e faʻaora nō tātou. Terā paʻi te tahi manaʻo nōʻu, e te pūʻoiraʻa i roto i te manaʻo i arataʻihia mai. Māuruuru nō te reira mau haʻamāramarama e te ʻorometua Paul. Tē vai ra te fifi, parau nō te māʻiti tātou, ʻo vai tā tātou e haʻamori. Tē vai ra ānei hōʻē fifi rahi, haʻamanaʻo na tātou i terā tamaʻi rahi i niʻa i te raʻi, tē nā ʻō ra, huri, e hōʻē i niʻa i te toru, hōʻē tuhaʻa i niʻa i te toru, ʻua māʻiti rātou i te peʻe, i te ʻenemi, e ʻere ānei. ʻEiaha tātou e topa i te terā here peta, e aro. Tae mai nei i te fenua nei, e tē aro noa nei ia i te mau mahana atoʻa, tē aro noa nei ia, e ia tenetere te aro noa ra, e tae roa mai te mahana. Tā tātou tuatāpaparaʻa nō te mahana, ʻo vai tā tātou e hinaʻaro e haʻamori. ʻO vai tā tātou e haʻamori. Tē vai ra ānei tō ʻoe mau manaʻo e te ʻorometua Roger. Nō reira, terā i faʻaitoitohia ra, te parau nō te māʻitiraʻa, ʻoia tō te Atua hāmaniraʻa i te taʻata ia i tōna ra huru, tōna ra hōhoʻa, ʻoia, ʻua hōroʻa atoʻa ia i te tiʻamāraʻa i roto i te taʻata ʻia māʻiti, ā? E ʻite tātou i te reira i roto i te Tenete i te pene 2 atoʻa, mai reira mai ia, e tae noa atu i te mau merahi, te mau merahi, ā? Mau merahi atoʻa, ʻua tō te Atua hāmaniraʻa i te reira, nō te hōroʻa atoʻa ia te tiʻamāraʻa i roto ia rātou i māʻiti. Nō reira, ʻite tātou i tā i faʻaitoitohia e te ʻorometua Paul, e vai noa ra nā pupu e piti, e tae roa mai i te mahana. E taua aroraʻa ra, ʻua haʻamata mai hoʻi i roto i te raʻi, tā tātou e huaʻa mai nei te reira. E te tupu noa nei ia, tae mai i te mahana. E te reira aroraʻa, e tupu ʻōna i niʻa ia tātou, terā rā, nō te mea hōroʻa atoʻahia e te taʻata, e te Atua, te tiʻamāraʻa i māʻiti, e tupu atoʻa te reira aroraʻa i roto i te feruriraʻa. Nō reira, ʻo taiʻo tātou i te ʻīrava inanahi ra, i roto i te Māteri i te pene 4, e te ʻīrava 23, e te ʻite roa i tā tātou tuatāpaparaʻa i te mahana, ʻoia, terā hoʻi tā ʻoe uira, ʻo vai tā tātou e haʻamori, tē vai ra terā uira i te pae hopeʻa, ā? E nāhea paʻi teie nei parau mau peʻapeʻa, haʻapiʻi mai ia tātou te faufaʻa rahi i te faʻaitoitoraʻa tātou, ia i te Māteri i te pene 4 i te ʻīrava 23, te faʻaitoitoraʻa tātou i te tāpeʻa i tō tātou ʻāʻau. ʻIte tātou i roto i te tātararaʻa, ʻaore i roto i te manaʻo o te taʻata Hepera, te ʻāʻau, ʻere i ʻō nei, ʻere paʻi tā tātou e parau nei māfatu, te ʻāʻau rā tei roto i te parau tātou i te roro, i roto i te feruriraʻa. E aha te tumu? Nō te mea, nāna e faʻatere tō tātou taʻatoʻaraʻa, te pae tino ānei, te pae vārua ānei, nāna e faʻaoti. I ʻō tātou e feruri ai. E feruri tātou, e i ʻō atoʻa te Vārua o te Atua, e paraparau ai tātou i roto i tō tātou hiroʻa, parau e conscience, ā? Nō reira, mea maitaʻi ʻia tāpeʻa, e nō reira te pāpaʻi Māteri, i roto i te pene 4 i te ʻīrava 23, parau ai, faʻaitoito na i te tāpeʻa i tō ʻoe ʻāʻau, nō te mea, nō roto mai hoʻi te parau nō te ora. Te mea nāna e faʻatere i tō tātou taʻatoʻaraʻa. Te mea e vai ra i roto i tō tātou feruriraʻa, e nāna e arataʻi ra i tō tātou oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. E nō reira taua māʻitiraʻa ra, e tupu ʻōna i ʻō, nā tātou e māʻiti. ʻIa te mau mea tā tātou e hiʻo ra, ʻia te mau mea tā tātou e faʻaroʻo ra, ʻia te mau mea tā tātou e hauʻa ra, ʻia te mau mea tā tātou e parau ra. Te reira te manaʻo. Māuruuru te ʻorometua Roger, le salut dépend de notre choix, hein. Te huru tā tātou māʻitiraʻa, hinaʻaro tātou e māʻiti te ora, hinaʻaro tātou e māʻiti te pohe. Alors, te parau nō tā tātou māʻitiraʻa. ʻOrometua Paul, e aha tō ʻoe manaʻo nō teie uiraʻa? E, te parau o te māʻitiraʻa, nā te reira e faʻaʻite mai ia tātou e Atua aroha tō tātou, e ʻere hōʻē Atua faʻatītī. ʻIa hiʻo anaʻe rā tātou, nō te mea tē haʻapāpū ra tā tātou mau ʻīrava, i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻua hōroʻahia mai te tahi ʻīrava atoʻa nō tātou, i roto i te ʻApotarupo i te pene 4, ʻīrava 11, te parau o te haʻamoriraʻa, e tē haʻapāpū ra te ʻīrava i roto i te ʻīrava 11, nā te Atua i poiete i te mau mea atoʻa. Tōna auraʻa, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te parau o te māʻitiraʻa, ʻua hōroʻa te Atua i terā tiʻamāraʻa i roto i te taʻata, e ʻo tāʻu atoʻa e tiʻaturi nei, ʻua hōroʻa atoʻa ʻōna i terā tiʻamāraʻa i roto i te mau merahi. E roto rā i terā tiʻamāraʻa, terā faʻaotiraʻa, e faʻaotihia te mau merahi e te taʻata i teie mahana, nā te reira e haʻapāpū ia tātou ē, tei hea tātou i teie mahana, e nā te reira atoʻa e faʻaʻite iāʻu ē, e Atua aroha mau hoʻi tō tātou, ʻaita te Atua e hinaʻaro e faʻahepo. Te mea rā tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou, mai te peu hinaʻaro tātou ʻia maitaʻi tātou, ʻaita atu e vāhi e au ia tātou ʻia pārahi, e riro ei haʻapūraʻa nō tātou, ʻo te Atua hoʻi ia, nō reira te parau o te māʻitiraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine here, e terā noa te mea ʻaita te Atua e nehenehe e rave i tā ʻoe faʻaotiraʻa. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 3 ʻīrava 20, e parau teie tā te Atua e faʻatae nei i te ʻĒtārētia hopeʻa o Rautitea. Tei roto roa tātou i te anotau hopeʻa, ʻo Rautitea atoʻa te ʻĒtārētia hopeʻa. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, te fifi o Rautitea, ʻoia hoʻi te vehoraʻa ʻoia i te Atua i rāpae i tōna oraraʻa. Nō te mea tē haʻapāpū ra te ʻīrava ē, tē tiʻa nei ʻoia i te pae ʻūputa, e tē pātōtō nei, e tē taʻa ra ia tātou i terā faʻaturaraʻa i te Atua i tā ʻoe faʻaotiraʻa. ʻAita te Atua e nehenehe e tomo noa mai mai terā. E i te mea rā tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻia haere mai ʻōna i roto i tō tātou oraraʻa. Teie rā, ʻia tātara tātou i te ʻūputa o tō tātou mau māfatu, e reira te Atua e tomo mai i roto ia tātou, e reira tātou e nehenehe e ʻoaʻoa i roto i te parau o te haʻamoriraʻa i te Atua, i roto i teie nei ao tā tātou e ora nei. Nō reira, te parau o te māʻitiraʻa, te tuahine Tara, terā ia te manaʻo tāʻu e hinaʻaro ra e haʻapāpū ia tātou, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, e Atua, e aroha tō tātou, e Atua hōroʻa i terā tiʻamāraʻa i roto i te taʻata. E ʻere ʻōna hōʻē Atua mai tā tātou e parau dictateur, ʻaita, ʻua hōroʻa mai ʻōna i te mau maitaʻi i roto ia tātou. Terā ia te tahi manaʻo tāʻu e nehenehe e parau, i niʻa i te parau o te tiʻamāraʻa tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou. Māuruuru e te ʻorometua Paul, e ʻīrava nehenehe roa terā, tē nā ʻō ra te ʻApotarupo, tē tiʻa nei i te ʻūputa, e tē pātōtō nei au. Il y a une chose que Dieu ne pourra jamais faire à notre place, c'est celle de choisir à notre place. ʻAita paʻi te Atua e nehenehe e māʻiti nā tātou. Mai te vai ra hōʻē uiraʻa, e aha paʻi te mea e tūraʻi ra ia tātou, ʻia haʻamori. Te parau ra i ʻaruʻe ra e te Atua poiete. Il est digne, ʻua tiʻa tātou i haʻamori iāna. E aha paʻi te mea e tūraʻi ra ia tātou ʻia haʻamori iāna, ʻaore rā ʻeiaha e haʻamori iāna, ʻaore haʻamori te mea, terā te piti o te Atua, te mea, te puaʻa, ʻaore rā ʻeiaha e haʻamori. Tē vai ra hōʻē motivation, hōʻē manaʻo e tūraʻi ra tātou. ʻOrometua Roger. Nō reira terā uiraʻa i te pae hopeʻa o tā tātou tumu parau i teie nei mahana, e aha paʻi, mea haʻapiʻi mai ra ia tātou, terā paʻi parau mau peʻapeʻa, haʻapiʻi mai ra ia tātou te faufaʻa rahi, tāpeʻaraʻa i tō tātou ʻāʻau. ʻIa au hoʻi ia, nō te mea tei ʻō nei te ʻāʻau, i tō tātou roro, te mea tā tātou e ʻite ra, te mea tā tātou e faʻaroʻo ra, te mea tā tātou e parau ra, te mea tā tātou e hauʻa ra. Nō reira, te uiraʻa tā tātou i teie mahana, tā tātou ia tumu parau, ʻo vai tā tātou e haʻamori, ʻo vai tā tātou e haʻamori. E ʻite tātou, e piti nā fatu. Tē vai ra te Atua, ʻoia hoʻi te Metia, e ʻo Tātani. E ʻite rā tātou, i roto i te mau ʻīrava e hōroʻahia mai tātou, i roto i te roaraʻa o teie nei tuatāpapa tā tātou i teie nei tuatāpapa, e tae noa atu i teie nei hepetoma, e tae noa atu i teie nei mahana, maoti rā, tē vai ra, i roto i te ʻApotarupo, i te pene 13, e? Tē vai ra nō nā puaʻa e piti. Hōʻē terā mea nā roto mai i te moana, hōʻē mea nā roto mai i te fenua. Fenua. Nō reira, faʻaʻohipa ʻo Tātani i teie nā puaʻa e piti, nō te, e mea rahi tāna mau rāveʻa. ʻIa moʻe tātou faʻahiti ʻoe i terā pure ʻāruʻe, tō roto i te ʻīrava, i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, e te ʻīrava 4, ʻua roaʻa ia Tātani, te ʻenemi rahi, i te huti mai nā muri iāna, hōʻē merahi nike toru. Hiʻo na tātou i terā nūmera, parau nā hea hōʻē nike toru, pēnei paha mea iti. Terā ia faʻaau na tātou i te rahiraʻa o te mau merahi e vai nei, tae mai ai te mahana, e miriati, miriati, teie nei hōʻē nike toru, mea, parau ia tātou e nūmera rahi te reira. E ʻite ra tātou, parau tātou te ʻaravihi nō teie nei merahi, i te faʻahemaraʻa. E nō reira, i te ʻApotarupo i te pene 13, e faʻaʻohipa ʻoia teie nei nā puaʻa e piti. E tē vai ra, ʻite tātou i te reira, i te ʻīrava 1, tae mai te ʻīrava 10, terā ia puaʻa mātāmua, terā mai rātou mai i te moana. ʻIte tātou i roto i te ʻīrava 5, tē vai ra terā parau, parau tohu, e 42 ʻāvaʻe. ʻIte tātou i roto i te reira tau, haʻapoto noa tātou, 1260 matahiti. E haʻamata mai te reira, matahiti 538, e ʻua oti te reira tau, i roto i te matahiti, terā matahiti, 1798. Terā ia, faʻaueraʻa te ʻemepera Napoléon i terā tau, i teie nei tenerara Berthier, i haere i te pāpa i Roma, faʻahaere mai i te fenua Farāni, nō te tāpeʻa ana i te fare tāpeʻaraʻa. Terā ia moʻe tātou i muri mai te reira, matahiti 1929, ʻua ora faʻahou mai. ʻUa ora faʻahou mai teie nei puaʻa. Teie nei puaʻa mātāmua. ʻOia i hōroʻahia e teie nei taʻata Mussolini, taʻata faʻatere i te fenua Italia i terā tau, te mana poritita i roto iāna, terā ia riro mai nei teie nei hau Vatikana, parau mau e, te pae o te hōʻē o te mau hau, i roaʻa, huʻa roa aʻe i te ao nei. Terā ia moʻe tātou, i roto i teie nei hau, huʻa roa, faʻaitoitohia i teie mahana, pēnei aʻe 160, 860 rahiraʻa tiʻa, nō te mau hau e vai nei i roto i teie nei ao, i roto i te reira hau iti roa. Tē vai ra tōna mana poritita, tē vai ra tōna mana faʻaroʻo, e. Teie nei ʻua tupu te reira. Teie nei haere mai tātou i te piti o te puaʻa, mai te ʻīrava 11, tae mai te ʻīrava 18. ʻOia nā puaʻa e piti faʻaʻohipa ia nā mua roa i te pūai, nā atu i te pūai, nā atu i te hāmani ʻino ra, e tae noa atu i te haʻamāuiuiraʻa, e ʻua pohe te rave rahi mau taʻata i pohe, e. Tō paʻi terā tau, 1260 matahiti. Rave rahi tei pohe, hāmani ʻinohia. E haere mai i te piti o te puaʻa, e rave atoʻa ia, ʻia moʻe tātou, tē ʻite tātou i te pene 13 mai te ʻīrava 11 tae mai te ʻīrava 18. E faʻaʻohipa ʻoia i aha noa i te pūai, i aha noa i te hāmani ʻino ra, terā rā i te faʻahemaraʻa atoʻa. Faʻahemaraʻa. Faʻahemaraʻa. E i roto i te faʻahemaraʻa, tē nā ʻō ra te mau ʻīrava i roto i te pene 13 mai te ʻīrava 11 tae mai te ʻīrava 18. E faʻaʻohipa atoʻa ʻoia i te mau temeio. E tae roa iāna, te maʻiri mai i te auahi mai niʻa mai te raʻi. Haʻamanaʻo tātou i terā parau maʻiri mai te auahi mai niʻa mai te raʻi, te parau nō te perofeta Eria. ʻŌna anaʻe ʻo tē nehenehe haʻamaʻiri mai, te Atua. ʻUa tiʻaoro Eria i tōna Atua, maoti rā Iehova, maʻiri mai te auahi. E i roto i te reira parau, maoti rā faʻaʻohipa ʻoia i te mau temeio. Nō reira terā uiraʻa tā tātou i te pae hopeʻa ē, e ʻo tātou ʻia faʻaitoito ki tāpeʻa i tō tātou ʻāʻau, faufaʻa rahi tō tātou ʻāʻau. Nō te mea nā roto i te mau mea tā tātou e ʻite nei, nā roto i te faʻaʻohiparaʻa teie nei te piti o te puaʻa, e te hau marite i te mau temeio. Tātani tō muri i te reira. Haʻamanaʻo roa i te pāpaʻiraʻa atoʻa a White Vahine, roto i teie mau ʻohipa e tupu i te mau tau hopeʻa. Nō te reira, e faʻaʻohipa ʻoia i te parau nō te temeio, tō reira nō te faʻaoraraʻa i te maʻi. E tē nā ʻō ra terā parau e mea rahi, ʻo te hema, i mua i te reira. ʻIa moʻe tātou, hoʻi nei tātou i roto i te ʻāʻamu ʻĪteraʻera, tō te Atua tonoraʻa ia Mōte rāua ʻĀrona, mea Farao, haʻapoto noa i teie nei ʻāʻamu, ʻite tātou i te reira, taora ʻo ʻĀrona i te rāʻau i raro, riro mai ʻōfī. ʻIte ra ʻo Farao, tītau atoʻa ra ʻo Farao i tāna mau tautau, haere atoʻa mai, taora atoʻa i te rāʻau i raro. Riro atoʻa mai nei ʻōfī, ʻōfī, ʻōfī. ʻŌfī kore. Teie nei rā tātou i te hopeʻa ra o te ʻāʻamu, nā te ʻōfī a Mōte i ʻamu te mau ʻōfī a Farao. I teie tātou, mā ʻoe tīpotia, mā te Atua, te Atua ora. E i ʻō nei, nō reira te rahiraʻa o te taʻata e hutihia ai, i roto i te reira. ʻEiaha noa nā roto i te hāmani ʻino ra, nā roto i te pūai, nā roto i te faʻahemoraʻa, nā roto i te mau temeio. Terā, nā roto atoʻa i te parau tātou, ʻaita anaʻe e fāriʻi i te tāpaʻo a te puaʻa, maoti rā te haʻapaʻoraʻa i te mahana mātāmua o te hepetoma, te dimanche. I haʻamoriraʻa, mahana haʻamoriraʻa, ʻaita terā taʻata e nehenehe faʻahou e hoʻo atu, ʻaita atoʻa ʻōna e nehenehe e hoʻo mai. ʻOia ia. Nō reira terā uiraʻa i ʻō nei, ʻo vai ia tā tātou e haʻamori. Terā ia te uiraʻa i teie nei, e ui tātou i faʻaineine i teie hoʻi mahana. Haere atu ai, faʻaineine tātou, faʻaineine tā tātou mau tamariʻi, faʻaineine tā tātou mau feiā ʻāpī. Nō te reira fifi, e parau mau, e tupu i muri, nō reira tā tātou tumu parau i te hepetoma. Tumu ʻohipa hopeʻa, e tupu i te fenua nei. E nō reira te parau, e ʻo tātou ʻia faʻaara, faʻaara i tō te ao atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa. ʻIa nehenehe te mau, faʻaarahia. ʻIa faʻaarahia. Parau faʻaara hopeʻa teie a te Atua, faʻaitoitoraʻa atoʻa i te mau taʻata atoʻa, ʻia hoʻi mai iāna ra, ʻia haʻamori iāna, nō te mea, nāna i poiete i te raʻi, te fenua, te tai, te moana, e tae noa atu i te mau pape pihaʻa. Nō te mea ʻua tae mai tōna hora faʻautuʻaraʻa. Faʻautuʻaraʻa. E faʻautuʻahia. E faʻautuʻahia. E tē vai ra, parau mau, te faʻautuʻa a te nā puaʻa e piti, hoʻi a Tātani. I ʻore na ʻoe e fāriʻi i te tāpaʻo, tāna tāpaʻo, i te tau ʻenene vāʻau e hoʻo atu, ʻaore e hoʻo mai. E tae noa atu i te hāmani ʻino raʻa a te Atua. E tē vai atoʻa ra te utuʻa a te Atua, tē taʻa atu te ʻoire i te toru o te merahi. Mai te ʻīrava 9, ʻīrava 10, e te ʻīrava 11. Terā ia, e inu ʻoia i taua riri ra, ʻānoʻi-ʻore-hia a te Atua. Māuruuru nō teie, voilà. Māuruuru nō teie haʻapāpūraʻa mau manaʻo e te ʻorometua Roger. Mea, teie nei, mea māramarama mai te faʻanahoraʻa i mua. Te titiro a te Atua, te Atua poiete, poiete teie nei ao, e hōroʻa ʻōna i te ora. Te tahi aʻe paʻi au, mea rahi te mau huehueraʻa i roto i teie nei ao, ʻo te ʻume, ʻaore rā ʻo te haʻapōiri i te feruriraʻa o te taʻata. Tē vai ra te mau tamaʻi, he rahi tā tātou e ʻite nei i teie mau mahana, tē vai ra te tapihoʻoraʻa teiaha, tē vai ra te mau, te mea, te nātura, tē vai ra te nātura, tē vai ra te maʻi e hana atu, e te reira te mau mea tā te tiaporo, i roto i tāna faʻanahoraʻa, i roto i te pātireia tāna hinaʻaro ra, ʻia faʻahema i te manaʻo o te taʻata. E ʻere ānei, te tupu noa ra te tamaʻi i roto pū i te parau nō te haʻamoriraʻa, ʻua hinaʻaro te tiaporo i haʻamorihia ʻōna. Tē vai ra te mau manaʻo mai te reira, e ʻere ānei te ʻorometua Paul? E aha tō ʻoe mau manaʻo i te parau nō te haʻamoriraʻa? E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi i te mau manaʻo e arataʻihia mai. ʻAita, tē hinaʻaro noa ra vau e pūʻoi i roto i te manaʻo e arataʻihia mai i te ʻorometua Roger. E roto ia terā ʻīrava, tuahine Tara tā ʻoe i ʻōmua mai ia tātou, terā paʻi i roto i te ʻApotarupo i te pene 12. Teie nei, ʻia hiʻo nei tātou i te parau haʻamoriraʻa, terā fifi, e ʻere paʻi i te taime e poiete i te Atua i tō tātou ao. ʻUa haere, ʻua ʻōmuahia mai terā fifi i roto paʻi i te pātireia o te Atua, i parau paʻi tātou mai te reira, e haʻapāpū tātou i roto i terā tamaʻi o te tupu i roto i te raʻi. E parau paʻi i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, ʻīrava 7, tē nā ʻō ra paʻi e tamaʻi tei niʻa i te raʻi ʻo Mihaera, e tāna ra mau merahi, tamaʻi atu ra i te teni. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te parau haʻamoriraʻa, ʻaita te reira parau i haʻamata i roto i te taime o tō tātou ao i poietehia e te Atua. ʻUa ʻitehia ra ia i roto i te raʻi. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻua tupu te tahi tamaʻi. E tē tiʻaturi nei au ē, i roto i te tahi mau faʻahororaʻa manaʻo, parau paʻi tātou i te tahi mau puta, tā te vārua o te tau e haʻapiʻi ra ia tātou, i roto i terā puta e Tragédie des siècles, ʻoia te parau ra te manaʻo i roto ē, te fifi i tupu i roto i te raʻi, e parau ia o te haʻamoriraʻa. E, terā ia faʻahuehueraʻa teie teni. Hinaʻaro ra vau e haʻapāpū ia tātou. ʻAita te Atua i poiete i te teni. ʻUa poiete rā te Atua i te tahi tirupi tāmarū. ʻOia hoʻi tōna iʻoa ʻo Rutifera. ʻOhipa ana ʻoia i roto i te faʻatareraʻa a te Atua. ʻOhipa atoʻa i tupu i roto i tōna oraraʻa. Te taime ʻōna ʻa faʻaroʻo ai, ʻua hōroʻahia te mana hope i roto ia Ietu Metia. I te reira taime, ʻua haʻamata terā ʻino i te tupu mai i roto i tōna ʻāʻau. E aha te ʻohipa o tei tupu, ʻōrure atu ra ʻoia i te faʻatereraʻa a te Atua, hia roa, i roto i te raʻi. E aha te tumu, te parau ia o te haʻamoriraʻa. E tē taʻa ra ia tātou i teie poʻipoʻi ē, teie fifi tā tātou i paraparau nei i teie poʻipoʻi, e ʻere, ʻaita te reira i tupu nā mua roa i roto i tō tātou ao, ʻua tupu rā, hia roa, i roto i te raʻi. E aha te ʻohipa o tei tupu i roto i terā tamaʻi, ʻua pau te ʻenemi. Tiʻavaruhia mai nei te ʻenemi i roto i tō tātou ao, e aha te ʻohipa o tei tupu i roto i tō tātou ao, e hinaʻaro roa e faʻahoʻi ia tātou ē, i roto i te taime e poiete e te Atua i tō tātou ao, ʻua ʻite e reira te parau haʻamoriraʻa i ʻitehia i roto i te Tenete, Tenete i te pene 3. Alors, mai te peu paʻi e nehenehe e faʻahoʻi ia tātou i muri. ʻUa tuatāpapa na paʻi tātou i terā tumu parau e te tohutohu, le spiritisme dévoilé. Teie nei, e aha paʻi te fifi i roto i te parau o te tohutohu? Terā ia manaʻo ē, nehenehe te taʻata e riro mai e atua. Nā vai e haʻapāpū ia tātou, i roto i te Tenete i te pene 3, tē ʻite ra tātou i te parau o teie ʻōfī. Haere mai e faʻahema i te vahine. I te parauraʻa i te vahine ē, ʻua parau mau ānei te Atua ia ʻōrua ʻeiaha e ʻamu i teie nei rāʻau? E parau ra te vahine, ʻae. ʻUa parau mai te Atua ia māua. Parau faʻahou atu ra te ʻōfī, haʻavare tā te Atua. ʻUa ʻite te Atua te taime ʻōrua e ʻamu ai, e riro ʻōrua mai te Atua ra. Tē taʻa ra ia tātou i te tohutohu, le spiritisme, te faʻariroraʻa ia te taʻata iāna e atua, te ʻohipa ïa tē tupu i roto i te raʻi. Te faʻariroraʻa ia o Rutifera iāna e atua, e nehenehe atoʻa tātou e riro mai e atua, haʻamori i te Atua. Mai te parau paʻi tātou i toro. E māramarama maitaʻi tā tātou parau i teie poʻipoʻi. I roto i te Tenete, ʻua ʻitehia te reira fifi. I roto i te raʻi, ʻua ʻitehia te reira fifi. I roto i te Tenete, ʻua ʻitehia te reira fifi. Te tūraʻiraʻa i te ʻenemi, i te parauraʻa i te taʻata ē, e nehenehe ʻōna e riro mai e atua. Tōna auraʻa, ʻaita ia tātou e hinaʻaro faʻahou i te Atua, tē poiete ia tātou. Nō te mea hoʻi ē, nehenehe tātou e riro mai e atua, nehenehe ʻoe e haʻamori iāʻu iho, nehenehe ʻoe e faʻateitei iāʻu iho, te huru ïa o Tātane. Te parauraʻa e Tātane i te taʻata i teie mahana ē, nehenehe tātou e riro mai e atua. Haʻamoriraʻa terā. Teie nei, i hoʻi nei mai vau i roto i te Tenete i te pene 4, i hoʻi mai tātou i roto i te Tenete i te pene 4, e ʻite tātou i ʻō nei, te haʻamoriraʻa e piti. Te haʻamoriraʻa a Apera, e te haʻamoriraʻa a Taina. E tē taʻa ra ia tātou i roto i terā haʻamoriraʻa, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te tahi mau puta faʻahororaʻa manaʻo, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻua haʻapiʻi maitaʻi te Atua ia Atamu, mea nāfea rā te taʻata e haʻamori i te Atua. ʻUa haʻapiʻi Atamu ia Apera rāua ʻo Taina, i roto rā te taime i haʻamori ai rāua i te Atua, tē ʻite ra tātou i te taʻa-ʻē-raʻa. E aha te taʻa-ʻē-raʻa? Te pūpūraʻa tūtia. E tē taʻa ra ia tātou, haereraʻa mau Taina, nō te mea taʻata faʻaʻapu teie taʻata, taʻata e ora i roto i te nātura, manaʻoraʻa ïa o Taina i roto i tōna manaʻo ē, hinaʻaro ʻoe e haʻamori i te Atua, ʻeiaha rā nā roto i te hinaʻaro o te Atua, hinaʻaro rā, nā roto rā i te hinaʻaro o te taʻata. E aha te ʻohipa o tāna i rave? ʻAita atu ra ʻo Taina i rave i te faʻaotiraʻa tā te Atua i pūpū i roto ia Atamu, te parau te haʻamoriraʻa, nāfea te haʻamori iāna nā roto ia te tūtia, rave mai nei ʻōna i te hotu, pūpū nā te Atua. I roto i te hiʻoraʻa, ʻaita e fifi, i roto i te hiʻoraʻa manaʻo. Terā rā, e ʻere te tūtia terā e fifihia ra, te auraro ʻore ra te taʻata i roto i te parau te haʻamoriraʻa i te Atua, i roto i terā tau tae mai tātou i teie mahana. I haere mai tātou ia Apera, taʻata e parau paʻi tātou e faʻaʻamu ʻanimara te taʻata, ʻua auraro Apera i te mau faʻaotiraʻa, haʻapiʻihia e te Atua i tōna metua, e ia rāua atoʻa, pūpūraʻa ia te tūtia. E taua tūtia ra, terā ia tūtia tā te Atua i hōroʻa ia Atamu, te taime i hara ai rāua, haʻamanaʻo ra tātou i te taime i hara ai ʻo Atamu rāua ʻo Eva, rave mai nei rāua i te rāʻau tute, rave mai nei, hāmani ihora e ʻahu nō rāua, i mua i te aro o te Atua, tōna auraʻa, ʻua tāmata faʻahou ā te taʻata i te haʻaparautia iāna i mua i te Atua. ʻUa tāmata faʻahou ā te taʻata i te haʻaparautia iāna i mua i te Atua. E tē taʻa ra ia tātou ē, tātara mai nei te Atua i terā ʻahu tā te taʻata i hāmani, hōroʻa mai nei te Atua i te ʻiri ʻanimara. Nō hea paʻi terā ʻiri ʻanimara? ʻAita te parau a te Atua e haʻapiʻi ra, i roto rā i te tahi mau manaʻo o te vārua o te tohu, ʻua pūpū te Atua i te ʻanimara mātāmua, te ʻārenio, ia Atamu. E te parau ra ē, te taime ʻo Atamu i pūpū ai i teie tūtia, ʻua ʻite ʻōrama ʻo Atamu ē, e pohe Ietu nō tātou. Faʻahaparaʻa ïa ʻo Atamu iāna i te nāʻōraʻa ē, nōna e pohe ai te Tamaiti a te Atua. E taua ʻārenio ra, taua ʻārenio ra o te Fatu, tā Ioane e parau i roto i te Ioane i te pene 1, ʻīrava 29, te parau ra ʻo Ioane, ʻa hiʻo na te ʻārenio a te Atua, ʻo tei hōpoi ʻē i te hara a tō teie nei ao. E tē taʻa ra ia tātou, terā ia ʻārenio tā Apera i pūpū, ʻo vai taua ʻārenio ra? Te Atua, te hinaʻaro terā o te Atua. E tē taʻa ra ia tātou, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te oraraʻa o ʻĪteraʻera, hōʻē ā huru. Paʻara, haʻamori te taʻata ia Paʻara, te tahi mau atua ʻē atu, e tē taʻa ra ia tātou mai te reira taime, mai roto mai ʻo i ʻEtene, e te taime hara e ʻĀpera rāua ʻo Taina, e tae mai i teie mahana, tē tupu noa ra te reira ʻaroraʻa. Teie rā te uiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi. Terā ia parau ē, ʻo vai tā tātou e au i haʻamori? Haʻamori tātou i te Atua poiete, ʻaore rā e haʻamori tātou tei poietehia. I roto ia terā manaʻo ē, te faʻariroraʻa te taʻata iāna e Atua, e terā te hara, e nōʻu iho nei, te tuahine Tara, e terā te hara, terā te spiritisme, terā paʻi te tautau i teie mahana, te faʻariroraʻa te Atua, te taʻata iāna e Atua. E te fifi i teie mahana, tae mai i teie mahana, tē ʻite ra tātou i te reira mahana, e ʻo Rutifera, terā ia teni tā tātou e parau ra ē, tē piʻi atoʻa ra ʻōna i te mau taʻata ē, ʻia haʻamori iāna. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te fifi o te parau te haʻamoriraʻa, e ʻere ia nō teie nei. E hoʻi roa tātou i roto i te raʻi, haere mai tātou i roto i ʻō i ʻEtene, e orahia mai ʻĪteraʻera i tōna tau, e tātou tē tāmau noa ra tātou i roto i terā oraraʻa. ʻIa tae ra i te hōʻē taime, e mau tōna auraʻa, e au ia tātou ʻia faʻaoti i te tahi faʻaotiraʻa. Hinaʻaro roa vau e parau ia tātou ē, taʻata noa tātou. Eʻita tātou e nehenehe e haʻamori i te taʻata, te mea e mea poietehia, e au hoʻi tātou e haʻamori i te Atua. Te uiraʻa rā nō tātou. Mai te peu hinaʻaro tātou e haʻamori i te Atua parau mau, e nāfea tātou i te haʻamori i te Atua parau mau i teie anotau hopeʻa, tei roto ia terā manaʻo ē, terā ia tā tātou e parau ra inanahi ra, te mahana haʻamoriraʻa. Tē taʻa ra ia tātou i te mau mea i ʻōfatihia mai, tae mai i roto i Taniera te pene 7, ruri-ʻē-hia te tau e te mau ture, te mahana a te Atua tei faʻaʻorehia, haʻamau ihora te taʻata i tōna hinaʻaro, terā, haʻamau ihora te taʻata i tāna mahana, nō hea mai te reira, nō roto mai te ʻenemi. E te reira, teie mahana, tē pāpū maitaʻi ra te parau a te Atua ia tātou i teie hora ē, mau taeaʻe, mau tuahine here, te mau mea i orahia mai, tae mai tātou i teie mahana. Hōʻē noa mea tē au ia tātou ʻia haʻamori, te Atua. Teie nei, terā paʻi e parau ē, e aha paʻi te auraʻa o terā parau, la définition du mot adorer, adoration. E aha te parau te haʻamoriraʻa? Terā ia parau ē, te tūturiraʻa ia tātou i mua i te Atua. Terā atoʻa e manaʻo ē, ʻua here tātou i te Atua. Mā tō tātou ʻāʻau, mā tō tātou manaʻo, mā tō tātou vārua atoʻa. Haʻamanaʻo ra tātou, i roto i te Isaia te pene 6, nō te faʻahoperaʻa i teie manaʻo, teie paʻi mau terafi, te piʻi huaraʻa ē, e moʻa, e moʻa, e moʻa tō ʻoe Iehova Tāpaota. E aha paʻi te huru o teie mau terupi, terafi te poieteraʻahia, parau paʻi tā tō rātou paʻi haʻamoriraʻa i te Atua. Tē vai ra ia terā manaʻo faʻatura. ʻOia hoʻi, te faʻaturaraʻa i te Atua, nō te mea e ʻere te Atua i te hōʻē taʻata mai ia tātou i teie mahana. Teie nei, i haere na tātou e fārerei i te tahi mau taʻata tiʻaraʻa teitei i tō rātou, eʻita atoʻa tātou e nehenehe e haere noa i roto i te tahi faito huru, ʻaita. E au hoʻi ia tātou ʻia faʻanaho maitaʻi ia tātou, nō te haereraʻa e fārerei. E teie Atua tā tātou e poiete, tā tei poiete mai ia tātou, e ʻere ʻōna mai teie mau peretiteni tā tātou e ʻite nei i teie mahana. ʻO ʻōna te Fatu, ʻo ʻōna te Ariʻi, ʻo ʻōna te Faʻaora nō tātou. Tōna auraʻa, te mea o tā te Atua e tītau ra ia tātou. Terā ia māfatu tō tātou, tā tātou e paraparau ra inanahi nei, e tā te ʻorometua Roger e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou. Tōna auraʻa, tā te Atua e hinaʻaro ra ia ʻoe i teie mahana. Terā ia māfatu tō ʻoe. Hōroʻa i terā taʻatoʻaraʻa tō ʻoe i roto i terā Atua. E te parauraʻa ē, ʻo ʻoe, eʻita ʻoe e nehenehe e riro mai e Atua. Te Atua e vai noa i niʻa i terā tiʻaraʻa Atua. Haʻamori tātou i te Atua, e nāfea tātou i te haʻamori i te Atua i teie mahana? Nā roto ia i te auraroraʻa i te mahana tāpati. Terā te tahi manaʻo, māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi nō teie mau pāhonoraʻa tā ʻoe, Pastor Paul, Pastor Roger. Tē haʻamanaʻo ra ʻoe tāʻu aniraʻa, e aha te mea e tūraʻi ra ia tātou ʻia haʻamori? ʻAita te Atua i ʻōpani ia ʻĀpera rāua ʻo Taina i te pupu tūtia, e aha rā te tumu ʻoe e pupu ai tūtia, nō vai ʻoe e pupu ai tā ʻoe tūtia? ʻAita te Atua i ʻōpani ia ʻĀtamu rāua ʻo Eva i te ʻamu. Mea, e aha rā tā rāua e ʻamu, tē taʻa ra ia tātou? ʻAita te Atua i ʻōpani ia te mau hoa o Taniera i te haere i mua i te tiʻi a te ariʻi. Nā, mea, hōʻē rā mea, ʻo vai tā rātou e haʻamori? ʻAita paʻi te Atua i ʻōpani i te mea i rave, ʻua pupu ʻo Taina, ʻua pupu ʻo mea ʻo ʻĀpera. E aha rā te taʻa ʻē ra? E ʻere te mea tā te Atua e hinaʻaro ra, tā tātaʻina, hōʻē ʻahuru te taʻuru mau pāparauraʻa i rave, ʻaita e haʻamārama maitaʻi e, haʻamori tātou, mea, e aha te huru tā tātou haʻamoriraʻa. ʻO vai tā tātou e haʻamori ra. ʻAita te Atua i ʻōpani te haʻamori, haʻamori rā ia vai. Haʻamori i te Atua mau, ʻōna ʻo tei poiete. I ʻore na ʻoe e auraro i te hinaʻaro o te Atua. Terā ia, e pohe émotion, nō te mea, ʻaita te Atua e ʻōpani ia ʻoe haere pohe, nā ʻoe rā e māʻiti i te pohe, e ʻere ānei. E aha tō ʻoe manaʻo, ʻorometua Roger? Mea faʻahiahia roa terā, nā arataʻiraʻa mai tō ʻorometua Paul ia ʻahu nei rā. Ria, ʻo mai rā paʻi terā manaʻo i te mea. ʻO paʻi terā, mea maitaʻi roa terā arataʻiraʻa tāna, i roto paʻi te parau nō te haʻamoriraʻa. E aha te tumu nō te mea, terā tāna i faʻahiti ihora, i roto paʻi te Tenete i te pene 4, nō nā tūtia e piti, tē vai ra tā Taina, tē vai ra tā Apera. E au e te huru terā o te haʻamoriraʻa. Exact. E rave noa mai ra vau i te tahi parau paʻi te reo farāni e détail, terā tāna i faʻahiti ihora. E ʻua hiʻo nei tātou i roto i nā tūtia e piti, roto i nā tūtia e piti, ʻia tāmata paʻi tātou e feruri, parau mau ʻaita tātou i terā mahana i ʻō. ʻIa feruri nei rā tātou, hiʻo nei tātou i nā tūtia e piti. Teie nei ʻo Taina, e taʻata, parau tātou taʻata tanu māʻa teie. ʻĀreʻa ʻo Apera ra, taʻata faʻaʻamu ʻanimara teie. ʻIa hiʻo nei tātou i roto i nā tūtia e piti, tā vai te tūtia nehenehe aʻe. Ara, tā vai te tūtia nehenehe aʻe. Pāpū maitaʻi, pauroa tātou, parau tātou, tūtia nehenehe aʻe, tā Taina ia. Tā Taina ia. Terā rā, i muri mai rā i te reira, noa atu te nehenehe, e ʻere rā te reira te hinaʻaro o te Atua, te hinaʻaro mau o te Atua. Tu veux dire plus appétissant, parce que ce sont des fruits. ʻIa paʻi te ora. Ok. Te ora mata. Voilà. ʻIa moʻe tātou, e hoʻi nei atu tātou i muri faʻahou, Tenete i te pene 3. Parau mau tē vai ra terā faʻahema, tā Tātani, tā teie nei ʻōfī. Teie nei, tē vai ra terā ʻīrava e parau ra i te Tenete i te pene 3, i muri aʻe i te reira parauraʻa o Tātani ia Eva ē, ʻeita ʻōrua e pohe, e riro mai rā ʻōrua mai te Atua ra te huru. Te huru, exact. ʻĪrava i muri mai, tē nā ʻō ra te ʻīrava i muri mai ē, hiʻo atu ra, hiʻo atu tonu atu ra Eva i teie nei rāʻau, e teie nei māʻa, nei teie nei rāʻau, e mea au. Mea au paʻi nō te ʻamu. ʻUa parau te Atua, nehenehe ʻōrua e ʻamu, ʻaita paʻi te Atua e ʻōpani. Mea terā rā, ʻeiaha. Te mea rā i tūraʻi ia Eva i ʻamu. Te mea rā i tūraʻi ia Eva i ʻamu, terā hiʻoraʻa ʻōna. E pā tātou i ʻānei hape i te parau, roto i te Tenete i te pene 3. Roto i te huʻahuʻaraʻa o te parau a te Atua, mea rā i te hape, e nehenehe roa mai. Mea haʻapiʻiraʻa rahi. ʻAita te Atua i ʻōpani te pupu i tūtia, ʻaita i ʻōpani i te ʻamu, terā rā, e aha tā ʻoe e ʻamu ra. Ara, haʻamau tātou, ara, haʻamau tātou i te ʻīrava 6. Haʻapoto noa tātou, nō te mea, te haere atoʻa ra te hora. Tenete i te pene 3, te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra, e ʻite aʻera te vahine, maoti rā ʻo Eva, e rāʻau maitaʻi ei māʻa. Terā tātou, ʻite aʻera, e rāʻau maitaʻi ei māʻa. ʻOia nō te ʻamu. ʻO te parau te appétissant. Voilà. Te haʻapiʻiraʻa tā tātou, tā hinaʻaro ra e parau tātou i te mea, maoti rā, i roto i te parau, i roto i te Tenete i te pene 4, nō nā tūtia e piti. E nō reira, e ʻere te mea ʻōhie, haʻaʻite tātou i te parau mau, e ʻere te mea ʻōhie, ʻia au paʻi terā uiraʻa ē, ʻo vai tā tātou e haʻamori. ʻO vai paʻi tā tātou e haʻamori. Nō te mea, tē vai ra te faʻanahoraʻa a te Atua, nō te parau nō te haʻamoriraʻa. ʻA tahi ïa. Terā rā, tē vai atoʻa nei te faʻanahoraʻa, nō te parau nō te haʻamoriraʻa, a Tātani. Teie nei hiʻo nei tātou i terā ia Taina e ʻo Apera. Teie nei tā vai te tūtia nehenehe aʻe, tā vai te tūtia au aʻe, maoti rā, tā Taina. Nō te mea, ʻua māʻiti mai Taina i te mau māʻa hotu o tāna ʻō. Nō te mea taʻata tanu māʻa, tanu māʻa teie. Terā rā, e ʻere rā te reira te hinaʻaro mau o te Atua. I niʻa i te parau nō te haʻamoriraʻa. Te hinaʻaro mau o te Atua, i niʻa i te parau nō te haʻamoriraʻa, maoti rā te pūpūraʻa i te tūtia. Tūtia ʻanimara. ʻO tei faʻahōhoʻahia, maoti rā, ʻo Ietu Metia. ʻO tē haere mai e tūtia mau a te Atua, e? ʻAre nei ʻo tē hōpoi atu i te hara atoʻa o teie nei ao. Nō te mea, e tō tātou faʻaau i te parau nō nā haʻamoriraʻa e piti, Taina ʻo Apera, te parau ïa nō nā taʻata e piti, nō te ʻEvaneria tā Ruta i pāpaʻi, e te pene 18, nā taʻata toʻopiti, maoti rā te Pharisea, e te terona. Terona tātou i te reira parabole, Nō nā taʻata e piti atoʻa, tē haere ra rāua e pure. Tē haere ra rāua i te hiero. Nō te aha, nō te pure. Te hōʻē te reira tuhaʻa, nō te haʻamoriraʻa. Teie nei te taʻata mātāmua e pure, maoti rā te Pharisea. E ʻite noa tātou i te pure a te Pharisea, tē nā ʻō ra te horo i roto i te Ruta i te pene 18. Mai te huru tē faʻaau ra te Pharisea iāna, e te mau taʻata faʻatiʻa iāna, e hau roa atu hoʻi i teie ia terona. Nō te mea ʻua ʻitehia te roʻo o te terona, i roto i te oraraʻa o rātou, i roto i te oraraʻa o te ʻĀti Iuta. Teie terona, maoti rā ia, taʻata tē haere tītau haere i te tute, nō te mea faʻaterehia ra te ʻĀti Iuta i terā taime, e te Roma. Faʻatereraʻa Roma. Haere teie terona e tītau i te tute, e oti, hau ai i te faʻatereraʻa Roma, e te hōʻē tuhaʻa, tuʻu ʻoia i roto i tōna pūtē. Nō reira, e ʻere paʻi te taʻata aurohia, te taʻata i terā ra tau. Teie terona. Pharisea rā, te parau a te Pharisea, e ʻere vau mai iāna te huru. Terā rā, teie te ʻohipa tāʻu e rave nei. E reira te haʻamataraʻa, e ʻite ʻōna tātou nā atu, e pae taime tō teie nei Pharisea, te parau, vau, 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 vau. Moi, je. Vau haʻapae vau i te māʻa, e piti taime i te hepetoma. Vau faʻahoʻi roa i te tuhaʻa hōʻē, e hana e tua. Teie nei, mai te peu faʻaea noa tātou i te taiʻo i teie nei parabole i ʻō, i tā tātou taiʻo i te pae hopeʻa, nā hōʻē tātou, ia. Taʻata maitaʻi teie Pharisea, taʻata pāpū i niʻa i te parau nō te haʻamoriraʻa. Terā moʻe ra tātou e pae taime tōna faʻahitiraʻa, vau, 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 vau. Faʻateitei ʻōna iāna, te tahi rau faʻahaʻehaʻa iāna. Terā i mua ra i te Atua, ʻāreʻa rā te terona i te faʻataeraʻa i tāna pure, ʻaita ʻōna e hinaʻaro e hiʻo i tōna mata i niʻa, nō tōna haʻamā, e te parau ra te ʻīrava e papaʻi iho ra ʻoia, papaʻi te rahi tōna, nō te mea, e taʻata hara. Te reira nō tāna pure, pure poto roa. Terā ʻite ra tātou i te pae hopeʻa, tā vai te pure faʻatiʻahia, tā vai te pure fāriʻihia. Te hōʻē te tuhaʻa tō te parau nō te haʻamoriraʻa. Tā te terona. Tā te terona. Noa atu te roa te pure a te Pharisea. Terā rā, faʻahoʻi pauroa te Pharisea i te mea tāna i rave na. Te ʻohipa maitaʻi tāna i rave na. Terā, ʻua rave noa rā ʻōna, e ʻere nō te hanahana o te Atua, nōna iho. E te ʻite ra tātou. Te haʻapiʻiraʻa e roaʻa mai i muri i te reira, maoti rā ia, ʻeiaha tātou e haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa te parau nō te haʻamoriraʻa. Nī te mea nei, nī te mea nehenehe ānei, te faʻarahi ānei, e tua, parau mau. ʻO vai rā tā tātou e haʻamori? ʻO vai tā tātou e haʻamori? ʻO vai? Nō reira, e ʻere te mea ʻōhie te parau nō te pāhono i terā uiraʻa, ʻo vai tā tātou e haʻamori? Nō te mea, ʻohipa te Atua atoʻa, nā roto i te mana o tōna Vārua Maitaʻi. Bien sûr. Terā, e ʻohipa atoʻa Tātani, e ʻohipa ʻuʻana o Tātani. Et comment? Nō te faʻahemaraʻa i te taʻata. Nō reira ʻoia, i roto i terā, i te piti o te puʻa, faʻaʻohipa ʻoia i te mau parau ra paʻi nā roto i te fare grand prodige, te mau temeio rarahi, ʻia ʻitehia mai tō te ao nei. E teie nei, e ka mea ʻite, te taʻatoʻaraʻa, e ʻite rātou, e ʻite mata rātou. Mai iā Eva, i ʻite i teie nei māʻa, e mea au nō te māʻa. Terā rātou. ʻAita ʻōna e parauhia e ʻamu. E hara tāna e ʻamu. E hara. Terā tātou. E nō tōna ʻiteraʻa e mea au teie rāʻau, teie māʻa. Nō reira, nā te reira mea e tūraʻi ana, nō te ʻamu. Terā tātou? Nō reira, te haʻapiʻiraʻa e ʻū nei, ʻeiaha paʻi tātou e haʻamau i tō tātou parau nō te haʻamoriraʻa. Nī te mea, terā haʻamau ra tātou i ʻū nei. Parau a te Atua. Amen. Parau a te Atua. E aha te tumu, nō te mea atoʻa, te atoʻa parau tā tātou i tuatāpapa na, terā i faʻaʻite-atoʻa-hia tō metua Paul, te parau ia nō te tahutahu, parau spiritisme. E te mea rahi roa atoʻa tā Tātani e faʻaʻohipa, te parau ia nō te faʻahemaraʻa i te taʻata, nā roto ia i te haʻaparaparauraʻa i te feiā pohe. Immortalité de l'âme, nā roto i te pohe-ʻore-raʻa te vārua. E hiʻo nei tātou i te reira, e mea rahi, e rave rahi taʻata ʻo tē hema i roto i teie nei faʻahemaraʻa. Nō te mea, e haʻuti Tātani, e haʻuti paʻi Tātani, i niʻa i te parau tō tātou émotion, sentiment. Nō te mea, te nātura o te taʻata, mai terā ʻōna i ʻohipa nei, parau nō te sentiment. Voilà. Sur la conscience. I tōna ʻāʻau. Te faʻahapa ʻāʻau, te conscience, voilà. E hema ʻōna. Nō te mea e tae roa Tātani, te faʻaoraraʻa mai. Faʻaoraraʻa mai i te taʻata pohe, e paraparau mai i te taʻata ora. Exact. Tuatāpapa, nō reira tātou e tuatāpapa mai tā parau spiritisme. E ʻo te reira, i roto i te mau ʻohipa hopeʻa e tupu i te fenua nei. Nō reira, e ʻere te mea ʻōhie, terā te haʻapiʻiraʻa rahi i roto i te reira, nō te parau te haʻamoriraʻa, i teie nei uiraʻa, ʻo vai tā tātou e haʻamori. Haʻamori tātou i te Atua ora, te Atua mau. Nō te mea hiʻo na tātou i teie mahana, e pāpū mai te hoa te mea, te paraparauraʻa te ʻorometua Paul, parau nō te haʻamoriraʻa. Haʻapoto noa, haʻapoto noa tātou, ā? Teie nei e pūʻohu na tātou. E ʻere te reira nō te faʻaʻino atoʻa, terā e au tātou e parau. Nō te mea tē tuatāpapa nei tātou i teie nei tumu parau, i teie nei mahana, nō te parau nō te haʻamoriraʻa. Parau tātou, i roto i te ʻĒtārētia Tatorita Roma. Nō te mea, rahi te mea atoʻa, tō ʻānei manihini, ʻaita mea haere ānei te parau nō te haʻaipoiporaʻa, haere ānei te parau nō te pohe, taʻata pohe haere atu. Teie nei, ʻia faʻaroʻo na tātou i te mau parau faʻaitoito, ʻei, i te haere ʻoutou, mea au, mea au. Terā rā, i te pae hopeʻa, i roto i te pure, mea nehenehe tō te pure, ā? I te reira, i te faʻahiahia i te reira. Terā i faʻahoperaʻa, pauroa te faʻahoperaʻa. Haere ʻoe i te tahi ʻōroʻa haʻaipoiporaʻa, haere ʻoe i te tahi ʻōroʻa hunaraʻa. Nā ʻō noa paʻi ʻoe, ia, faʻahiahia. Hoperaʻa, haere rātou i hea? Māmā Maria. Māmā Maria. E? E reira. Teie nei nā ʻō noa paʻi ia tātou, nō te aha paʻi te faʻaea noa i te parau nō Ietu Metia? ʻAita, haere Māmā Maria. ʻA tahi ïa. Te piti, ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi. Faʻaʻite tō nā tō metua paʻi ʻāruʻe. E au tō te parau parauhia. E? Nō te mea, tē ʻite noa ra tātou, tē haere noa atu ra. Tē hoʻi roa atu ra i niʻa i te parau nō te hīroʻa tumu. Nō te aha e haere ai, parau nō te hīroʻa tumu? Nō te mea, tē parau ra rātou, pinepine tō ʻoe faʻaroʻo i te tahi mau faʻaitoitoraʻa nā te tahi ʻorometua, roto i te tahi rātio, te faʻaʻite e aha, e? Terā ïa, tō tātou ora, tō tātou ora, e ʻere tō roto mai i te Atua ra, e ʻere tō roto mai ia Ietu Metia, tō roto i te fenua. Tiʻaturi iho ā, tiʻaturi iho ā rātou ē, nā te Atua i poiete te raʻi e te fenua, terā rā, te ora, e ʻere nō roto mai ia Ietu Metia. ʻAita rātou e parau Rōmi terā. Parau ra rātou, parau ra rātou, te ora nō roto mai i te fenua. Metua vahine te fenua. Terā ïa. Nō reira, e au ia tātou e faʻahou i roto i te hīroʻa tumu. Nō reira, tano maitaʻi te haʻapiʻiraʻa tā tātou i te toata, ʻa tahi ïa, e tano maitaʻi tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, i teie mahana, ʻo vai tā tātou e haʻamori. Nō reira, haere ā tātou tō parau, e noa i te parau. E au tō hoa i parau, e? Pēnei paʻi, te rahiraʻa o te taʻata, ʻaita rātou e haʻapaʻo ra i te reira. Haere ā tātou nā te ʻoire. E aha tā tātou e ʻite nei? E? Te tiʻi. Te tiʻi i mua mai te mau ʻūputa, nō te mau piha raveraʻa ʻohipa a te hau. Te tiʻi. Teie nei, e aha te tumu tuʻu ai te tiʻi i ʻō? Nō te mea i roto i te feruriraʻa o te taʻata, nō te tīaʻi i te mau piha raveraʻa ʻohipa. Teie nei te tiʻi. Pinepine i roto i te parau a te Atua. Haʻamanaʻo te parau a te Atua, haʻamanaʻo te Atua, tōna pupu taʻata i terā ra tau, e nō tātou atoʻa i teie mahana, ʻeiaha e haʻamori i te ʻītoro, ʻaita e ora te reira. Parau mau, tē vai ra paha te tariʻa o te tiʻi, tē vai ra te vaha o te tiʻi, tē vai ra te mata o te tiʻi, terā rā, ʻaita ʻōna e ʻite, ʻaita ʻōna e faʻaroʻo, ʻaita ʻōna e paraparau, nō te mea, e ʻītoro, ʻītoro taraihia e te taʻata, hāmanihia e te taʻata. E fifi roa. E tē haere noa atu ra tātou i reira, teie mahana i ʻō nei. Nō reira, e au te parau i faʻaʻitehia i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei i teie faʻanahoraʻa. E ʻere, hōʻē ā parau, nō te aroha o te Atua i te taʻata, nō reira te Atua e faʻaara mai ia tātou i teie mahana, tā tātou ia tumu parau i teie hepetoma, te mau ʻohipa hopeʻa e tupu i te fenua nei. E faʻaʻohipa Tātani i te mau rāveʻa atoʻa, te hutiraʻa i te rahiraʻa o te taʻata, nā muri iāna, ʻite tātou i te pae hopeʻa i te reira, te pohe mure ʻore. ʻĀreʻa rā, ʻia haʻamori tātou i te Atua, maoti rā te hopeʻa te reira, parau mau, ʻaita paha e fānaʻo, nō te mea, ʻite tātou, hōroʻahia mai te mau ʻīrava nō tātou i tuatāpapa, ʻApotarupo i te pene 13, mai te ʻīrava 13 tae atu i te ʻīrava 17, te taʻata ʻaita taua tāpaʻo ra, te auraʻa ra, ʻia ʻore au e haʻapaʻo i te Demos, nō te haʻamori. E faʻaʻohipa atoʻa Tātani, e faʻahepo, ʻia rave i te ʻohipa, i te hitu te mahana o te hepetoma. E ʻaita na, terā ïa, ʻaita e nehenehe e faʻahou, e hoʻo atu. ʻAita atoʻa e nehenehe e hoʻo mai. Te auraʻa, te parau nō te moni, nā hea. E te uiraʻa, nā hea tātou, ʻia tae i terā mahana. ʻAita e banque faʻahou. ʻAita e retraite faʻahou. Nō reira, e au ia tātou, ʻia faʻaineine tātou i teie hoʻi taime, tā tātou mau tamariʻi, tā tātou mau feiā ʻāpī. Nō terā fifi e tae ʻoiʻoi mai ra. E te uiraʻa, te uiraʻa e ʻāruʻe iho nei ra, ʻia hiʻo na paʻi tātou, Mau fenua, te rahiraʻa o te mau fenua i teie mahana, tiʻamāraʻa. E? Tiʻamāraʻa tō rātou. Teie nei te uiraʻa tā uiraʻa ē, nāhea paʻi e tupu ai te reira. Terā i moʻehia, ʻua tupu na te reira i te mau tau muri aʻe, e pāpū mai te tupu faʻahou. ʻAita atu tātou te mea faʻahou ʻore te reira. Te paʻi nei faʻahou. Ānei, nehenehe faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai terā mau manaʻo ānei. Māuruuru rā ia ʻōrua, ʻorometua Paul, ʻorometua Roger, te pāhonoraʻa mai tā tātou uiraʻa i teie mahana, tē nā ʻō ra ʻo vai tā tātou e haʻamori. Hōroʻa mai nei, hōroʻa pāparau tātou i te parau nō te haʻamoriraʻa o Taina e ʻo ʻĀpera, pūpūraʻa i te tūtia, ʻaita te reira e faʻahapa e te Atua, terā rā e aha tā ʻoe tuʻu i tā ʻoe tūtia. E hiʻo atoʻa ra hōʻē hiʻoraʻa nehenehe atoʻa, nō te perofeta Eria e tae noa atu i te mau Paʻara. ʻAita e ʻōpanihia te mau perofeta Paʻara, ʻia patu i te hōʻē fata, voilà, fata, te ʻanimara e tuʻu nei iho, terā rā, ʻo vai, nō vai te reira, tē nā ʻō ra nō Paʻara. Paʻara. Te taʻa ra ia tātou, voilà. Tē vai ra te hōʻē taʻa-ʻē-raʻa i rotopū i te haʻamoriraʻa, mau haʻamoriraʻa. E ai tātou i te ʻo vai tā tātou e haʻamori, e aha te mea tūraʻi ia tātou i haʻamori i te Atua, nō te mea ʻo nāna e te tiʻa i haʻamorihia, nāna e hāmani i teie nei ao, nāna e faʻaora ia tātou, e nāna te ture, e te parau nō te tāpati. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua i tāna mau parauparauraʻa, ʻorometua Paul, tē vai ra ānei tā ʻoe mau manaʻo hopeʻa hou tātou e faʻaoti atu ai, nō te mea fārerei faʻahou ā tātou ananahi. ʻAita, hōʻē noa ʻīrava tāʻu hinaʻaro ra nō tātou e pūʻohuraʻa i teie manaʻo nōʻu. Tei roto ia te Ioane i te pene 4, teie paʻi vahine o Tamaria, vahine nō Tamaria, taiʻo mai vau i te ʻīrava 23, tē nā ʻō ra paʻi ē ʻua fātata ra, e teie nei hoʻi taua hora ra, e haʻamori ai te Metua i te feiā haʻamori mau ra. E vārua, nā te vārua, e te parau mau, ʻo te huru ia o te feiā haʻamori, tā te Atua e tītau nei ia tātou. E mea nehenehe roa te ʻīrava tā tātou, terā parau ʻua tae, mais l'heure vient. Tihia hoʻi, teie taime, ʻua tae te hora, e mea au nā te Atua i te taʻata e haʻamori ana, Amen. Parau mau, e arataʻihia i te Vārua Maitaʻi. Nō reira, terā paʻi ia te tahi manaʻo nōʻu pūʻohuraʻa, māuruuru maitaʻi, te tuahine Tara, māuruuru atoʻa tō ʻoe, Roger. Māuruuru, Paul. E fārerei faʻahou tātou ananahi, e tō tātou mau manaʻo nō te faʻaitoito faʻahou, nō te mea ananahi, i muri aʻe i tā tātou haʻamoriraʻa, tē vai ra te poroʻi ʻevaneria, e topa mai te ua. Te ua hopeʻa. Te ua mātāmua e te ua hopeʻa. Ua mātāmua e te ua hopeʻa tā tātou e tuatāpaparaʻa ananahi. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻoutou mau feiā faʻaroʻo, tāmau mai nei tā tātou faʻapūrororaʻa, haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou i te roaraʻa o teie mahana, e ʻia tauturu mai i roto i tō tātou oraraʻa tātaʻitahi. Hau atu ā tō tātou oraraʻa pae vārua, i ʻite tātou e aha te mea tā tātou e māʻiti, e ʻo vai tā tātou e haʻamori. E ani tātou i te ʻorometua Roger, ʻia faʻaoti mai i tā tātou paraparauraʻa nā roto i te hōʻē pure. Māuruuru. Te Atua, tō mātou Metua i te raʻi ra, haʻamāuruuru mātou iā ʻoe nō tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻo tē arataʻi maitaʻi ia mātou i roto i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau. Huru atu ā teie nei tumu parau nō teie nei hepetoma, e nō teie mahana, ʻoia hoʻi, ʻo vai tā mātou e haʻamori. Nō reira, tē haʻapāpū nei ia mātou, tō mātou Atua, e haʻamori mātou iā ʻoe. Nō te mea, ʻo ʻoe te Atua ora, ʻo ʻoe te Atua ʻo tē ʻī roa i te aroha e te hāmani maitaʻi. ʻO ʻoe te Atua ʻo tē ʻore e faʻaruʻe noa i tō ʻoe mau taʻata atoʻa, e ʻo tā ʻoe i hāmani ai tō ʻoe hōhoʻa e tō ʻoe huru. Nō reira, tauturu ai mātou i roto i te roaraʻa o teie nei mahana. E tae noa atu nō ananahi ʻia nehenehe ā mātou e fārerei, e nō te faʻaitoito faʻahou ia mātou i te tahi e te tahi. Tae noa atu i tō mātou mau hoa atoʻa ʻo tē faʻaroʻo mai i teie nei tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau mau. Nō reira, tauturu ai mātou, tē pāruru atoʻa ia mātou i roto i te roaraʻa i teie nei mahana, haʻamaitaʻi ā ʻoe i tō mātou mau ʻutuāfare tātaʻitahi. Tae noa atu i tō mātou mau hoa atoʻa ʻo tē faʻaroʻo mai i te reira. I roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene.